Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve g'a hpfuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ nawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi jaw laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve, chi hk'e hpehꞈ la ve meh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve le. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo yaw kuiˬ yaw cawˇ kaꞈ maˇ yaw, te kuiˬ te cawˇ kaꞈ maˇ g'a te pa taw, luˬ ve suˆ ve laiˉ ceuˬ g'a gaˬ la ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ leh ca g'aꞈ nyi leh, aˬ htoꞈ ma chaˇ ve oˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi jaw laˇ. Yaꞈ nyi caˉ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve, dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yaw hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ, tawˆ la ve htaꞈ ca chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui laiˉ pawˆ awˬ hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, laiˉ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, paˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ ve maˇ k'oˆ, hpeuꞈ maˍ taˍ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ meh. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e awˬ lawn maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo nyi gaˇ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ leh, laˬ kuiˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn lonˉ yaꞈ nyi teˇ maˬ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te leh dawˇ law kuiˬ cawˬ leh beˬ ve lawˇ ve le. Maˇ heˆ k'o yawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Leuˉ ve leh k'o yawˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh tawˍ g'aˇ tuˬ, maˇ heˆ k'o g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve meh. Hteˇ ca k'oˆ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ liˇ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ luˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, suh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ dawˇ law leh chi teˇ maˬ te ve. Chi pa taw awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aw lo gaˬ la ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ chehˇ ve, luˬ chehˇ ve, yaꞈ chehˇ ve, suh chehˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ na maˇ g'a htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi gaˇ ve meh. Oˇ ve teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ maˬ cawˬ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, beˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve k'o, a shu le ngaˬ hui chaw yaˇ beˬ shehˍ hpaˇ, luˬ k'ai tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o hteˇ k'oˆ ve yawˇ lehˬ neˇ haiˬ maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh tcuhˉ kuiˬ hteˇ ca k'oˆ k'o, Saˍtanˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, caˇ paˍ maˇ heˆ k'o tawˍ paˍ hteˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ca hpeuꞈ nyi htaˇ hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ 12 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ meh hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve g'a mawˬ ve awˬ meh oˇ teˇ maˬ ngaˇ meh hk'e cawˬ ve cawˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve yawˇ lehˬ neˇ haiˬ, yawˇ lehˬ Saˍtanˍ, yawˇ lehˬ cawˇ shehˍ ma, a shu htaˇ ve vuiˬ ceˇ k'oˆ htaˇ awˬ k'aw lawˉ htaˇ chaw yaˇ beˬ ve le, yawˇ lehˬ vuiˬ leh yawˇ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ. Yawˇ awˬ meh chi htaꞈ ca nyi k'o, hpeuꞈ maˍ ve 12 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ g'a nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na beˬ shehˍ hpaˇ lawˇ shehˍ hpaˇ dawˇ law kuiˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw hpeuꞈ maˍ ve 12 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ meh ve cawˇ shehˍ ma lonˉ teˇ hkeh htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, a sho-eˬ htaˇ ve vuiˬ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi k'o, awˬ meh ca kaꞈ ngaˇ meh k'oˆ tawˆ a ve, hk'aˬ hk'e te leh neˇ Saˍtanˍ vuiˬ cawˇ shehˍ ma maˇ heˆ k'o heˍ shehˍ hpaˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o te luˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, neˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heh puiˉ hk'aw lo bon lawˬ ve 42 hk'awꞈ nawˉ htaˇ, neˇ chi beˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ meh. Nyi g'a mawˬ ve le. Leh Liꞈ hpu hk'aw yaˇ laˇ ve yawˇ awˬ meh kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve beˬ shehˍ hpaˇ ca meh, neˇ te leh yawˇ lehˬ jawˇmawˇ k'oˆ ve, heˍ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ, Maˇ heˆ k'o miˬguiˬ ve G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ, yawˇ awˬ meh chi. Maˇ heˆ leh k'o haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ a ve, leh awˬ kaꞈ nu laiˉ meh k'oˆ a ve chi awˬ meh htaꞈ hk'a nyi k'o, yawˇ te ve kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hoꞈ ha kaꞈ cawˬ hk'aw lo tawˆ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ awˬ to kaꞈ laˬ ve mehˍ, beˬ ve lawˇ ve ceh nehˉ a chaˍ ve pa taw loˍ ve sheˆ ve gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo hpu hk'aw lo k'awꞈ ca nyi ve hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na k'o lehˬ, neˇ yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo luˬ tuˬ, suh k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, suh tuˬ peuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ k'oˆ ve lehˬ caˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Yoˇhanˬ 10:10 k'oˆ ve, chaw hk'awˇ lehˬ chi a neˇ tehˆ ve le. Hk'awˇ yuˬ tuˬ, teˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi neˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ ca tehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ peu daꞈ jaˇ yawˇ laˬ ve lehˬ, ngaˬ a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'aw, a shaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yawˇ laˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ lehˬ a htoꞈ ma le, yawˇ lehˬ te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve le. Lehˬ 1 Peˍtruˆ 5:8 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ ca k'oˆ ve, nyi a taꞈ sheˍ, shaˍ tiꞈ teˇ hk'a dehꞈ shaw taˍ awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve caˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ caw nyi chehˇ toˇ ve k'oˆ ve. Chi aꞈ ceh nyi k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve k'o, Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo neˇ kanˉ te ve lehˬ, mvuhˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ leuˉ ve shiˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a shiˍ cawˇ ve hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo ca nyi ma k'oˆ, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na beˬ lawˇ shehˍ hpaˇ lonˉ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hpeuꞈ maˍ ve 12:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ yawˇ ve awˬ yanˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui geh gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu awˬ taw chu tawˇ hkawˇ k'awꞈ ca yaꞈ k'o, chaw k'o le yawˇ awˬ yanˇ chi ceh cawˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve. Laˇ awˬ hkawˇ k'o chi k'awꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve ceh k'oˆ lo le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ awˬ yanˇ chi maˇ heˆ leuˉ a ve htaꞈ pa taw, yawˇ shiˍ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve lehˬ, g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, beˬ ve lawˇ ve shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o lehˬ, oˇ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ mehˍ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ te luˬ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, beˬ ve lawˇ ve nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpawˇ ca nyi htaˇ lehˬ, yawˇ lehˬ beˬ lawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yawˇ te ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ k'o, Maꞈhtehˍ 4 ka naˉ ehˉ 1 te leh 11, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heh puiˉ hk'aw lo bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ, neˇ chi hk'aˬ hk'e te beˬ ve lawˇ ve oˇ ve htaꞈ nyi k'o, shehˆ hk'aˇ lonˉ hk'a dehꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve hpawˇ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve, leh yonˍ hpawˇ aꞈ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ g'a gaˇ leh le, uiˍ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ chi heˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te leh chaw yaˇ beˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw k'o lo lehˬ awˬ lawn lonˉ lehˬ, Maꞈhtehˍ 4 ka naˉ ehˉ 1 leh 11, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ hk'aˬ hk'e beˬ ve chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, neˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ 4 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, chaw k'o lo k'oˆ ve, 40 nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ maˇ caˇ caˇ te hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ meuꞈ la htaˇ, neˇ chi hk'e k'oˆ ve, Nawˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la tuˬ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, neˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve laˇ? Shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ hk'aˇ, chaw k'o lo tawˇ hkawˇ yehˇ ve hk'aw lo k'awꞈ suhˉ maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ ve hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na law k'o lehˬ, nyi a taꞈ sheˍ, caˇ tuˬ haˉ pui chi aꞈ le hkaoˍmonˇ hk'e hpehꞈ la piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve hk'aw lo, neˇ yehˇ leh beˬ jaˇ ve chaw yaˇ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve aꞈ yehˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ k'o, nyi a taꞈ sheˍ, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te leh caˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve nyi a ca nyi k'o, chi lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ g'a le teꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve nyi htaˇ lehˬ, chaw yaˇ teˇ le a shaꞈ teꞈ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ, neˇ yehˇ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ yuˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nyi gaˇ ve, htawˇ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, g'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ, chi htaꞈ te taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh le, maˇ te cawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e nyi awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve chi caˉ daꞈ leh, neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ beˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve hpu shiˍ mawˇ jehˬ g'a gaˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ tuˬ maˇ caˇ cawˇ kaꞈ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le awˬ tehˬ awˬ na hk'e le te leh heˍ yuˬ beˬ yuˬ puiˉ ve chi nehˉ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ cawˬ la puiˉ ve chi htaꞈ neˇ kaꞈ yehˇ jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ G'uiˬsha tawˍ daꞈ ve te hk'aˇ yaw hk'aˇ le, heuˆ gaˇ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi caˉ daꞈ puiˉ ve. Chi pa taw neˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi sheˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw tawˆ la ve le chi Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi htaˇ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw tawˆ la ve k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve k'o, chi aꞈ nyi k'o nyi a sheˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ te leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi hui awˬ to nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi yaꞈ hpawˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chi ma ngaˬ nyi le chi hk'e kaꞈ heuˆ gaˇ, chi hk'e kaꞈ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ ve chi pa taw, maˇ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˇ yuˬ hiˉ yuˬ leh chi hk'e te tawˆ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ liꞈ awˬ kaꞈ neˉ nyi k'oˆ ve, nawˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ daꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ hui shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ shiˉ lai ve hk'e le, oˇ ve htaꞈ g'a gaˇ leh maˇ g'a ve pa taw, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ te ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi a sheˍ, awˬ to chi chi ma awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve chi heuˆ gaˇ g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ caˇ gaˇ mawˬ gaˇ yaw gaˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, laiˉ pawˆ k'o cawˇ ve kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a, maˇ cawˇ ve kaꞈ te k'ai g'a ve chi htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ. Chi pa taw neˇ kaꞈ chi hk'e hpawˇ yehˇ jaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ caˇ gaˇ mawˬ gaˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Laiˉ pawˆ chi ngaˬ g'a shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nyi htaˇ leh a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh neˇ chi g'aˇ hteꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi g'a mawˬ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˆ laˇ. G'a caˇ tuˬ awˬ pon hk'aw caˇ ve, hteˇ lehˍ te leh g'a caˇ tuˬ hk'a maˇ caˇ. Hpu shi mawˇ jehˬ g'a gaˇ kaꞈ maˇ heˆ hpawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te yaꞈ ve hk'aw lo oˇ hk'e te ve maˇ heˆ laˇ. Shu mawˇ shu jehˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˉ la leh g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve, chi htaꞈ neˇ yehˇ jaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nehˉ chi g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chi k'o, neˇ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ leh nehˉ hkui yawˇ ve laꞈ meuˇ laꞈ caˉ hk'e hpehꞈ la leh, nehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve chi htaꞈ biˇ la kuiˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ neˇ kanˉ te chehˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, chaw yaˇ nyi ma ceh hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ heˆ laˇ. Hpu shi hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve, chi kaꞈ neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ shaˍ dawˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ biˇ la tuˬ te jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw neˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ k'aw lawˉ teˇ maˬ ca nyi k'o, ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ neˇ hk'a biˇ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ te ve mehˍ. Naˍ baꞈ jiˇ teˇ maˬ neˇ chi awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve hpawˇ kaꞈ tawˍ daꞈ leh chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ yonˍ yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ te ve. Maꞈhtehˍ awˬ ka naˉ ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, pawˆ ceˬ hk'aꞈ k'o, co haˉ hpawˇ co hk'aw law k'o, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve nyi a taˍ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ pui taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ coˇ pawˆ ceˬ kaꞈ haˉ pui hk'oˆ pawˆ ceˬ kaꞈ nawˬ miˬguiˬ chi a hkui sha chi coˇ haˉ pui miˬ chaˇ maˇ heˆ tuˬ G'uiˬsha teˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi a nyi k'o, Liꞈ hpu kaꞈ yehˇ ve neˇ chi nyi Liꞈ hpu hteˇ k'oˆ ve. Chi a ca nyi k'o, neˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lonˉ chi a nyi ve awˬ hk'aw lo neˇ yawˇ beˬ ve lawˇ ve hk'a lehˬ, nehˉ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh maˇ heˆ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yonˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a biˇ te leh chaw yaˇ chi G'uiˬsha yaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ te leh, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi tuˬ k'oˆ, Liꞈ hpu kaꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'e te lawˇ nyi chehˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yonˍ hpawˇ ca nyi k'o laiˉ pawˆ nyi taˍ sheˍ le. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˇ lawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ neˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e cawˬ ve k'o te a nyi, laiˉ pawˆ G'uiˬsha kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ ve dawˇ hk'aˇ te tawˆ la puiˉ ve ngaˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ chi g'aˇ hteꞈ yehˇ ve leh, neˇ laiˉ pawˆ k'o Liꞈ hpu kaꞈ yehˇ ve mehˬ, Liꞈ hpu kaꞈ shiˍ ve, nyi a taˍ sheˍ Liꞈ hpu kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve bon maˍ ve 66 hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le, nyi a taˍ sheˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpawˇ ceh shiˍ maˇ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ g'a shiˍ ve. Liꞈ hpu awˬ tehˬ na k'oˆ a ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ leh cawˇ mvuhˇ hpe lo k'oˆ ce la k'o, teˇ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ ve hk'aw lo yawˇ chiˇ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e te lawˇ nyi tuˬ maˇ heˆ. Chi awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yonˍ hpawˇ kaꞈ neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ naˉ, yawˇ G'uiˬsha ve suh yaˇ htaꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pa k'oˆ nyi a sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ k'oˆ ve g'a tuˬ maˇ heˆ, nawˬ chi hk'e ve chaw. Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ k'o daꞈ kehˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te nawˬ daꞈ kehˬ g'a le. Leuˉ ve k'o neˉ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o g'a peuˬ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ awˬ shinˉ chi kaꞈ neˇ k'oˆ ve chi maˇ heˆ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chi hk'e hpehꞈ g'a le. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chi hk'e ve chaw chi hk'e daꞈ la g'a le. Nawˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hk'aw yehˇ g'a le. Neˇ chi g'aˇ hteꞈ k'oˆ hk'aˇ leh dawˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh yaꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ ca ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw neˇ beˬ ve lawˇ ve ca nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ nehˉ hpawˇ ceh yehˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ hpawˇ laˇ ceˬ cawˬ ca neˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ la ve, nehˉ yaꞈ miˉ hpawˇ maˇ hpehꞈ ca le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha kaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ lawˇ nyi tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ yaꞈ ve te tuˬ maˇ k'oˆ, hpaˆ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ chi g'aˇ hteꞈ te ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ neˇ beˬ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, maꞈ htehꞈ liꞈ awˇ a ca nyi k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve beˬ hk'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ maw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'o, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ chi htaꞈ ca na nyi ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve ceh maˇ heˆ, neˇ chi teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh k'o g'aˇ hteꞈ beˬ yuˬ lawˇ yuˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hk'e te chehˇ ve. Leuˉ leh chaw hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˉ k'oˍ pui ve chi lehˬ G'uiˬsha hpawˇ caˉ daꞈ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Leuˉ ve k'o oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve chi lehˬ, kanˇ paˆ g'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve g'a gaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw leh, neˇ chi yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ. Maˇ heˆ ve laiˉ ceuˬ neˇ chaw hk'aw lo heˍ chehˇ ve. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le hk'e te k'oˆ chehˇ ve hk'a dehꞈ k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpanˍ ve maˇ heˆ laˇ, leh G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chi k'awꞈ k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ, nawˬ mawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi g'a gaˇ k'o, ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ g'a gaˇ k'o ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi neˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ jaˇ ve mehˬ. Laiˉ pawˆ k'o maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ yehˇ jaˇ leh, chi hk'e oˇ hk'e g'a gaˇ k'o, chi hk'e hk'e te k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Leh G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ na leh te gaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ neˇ g'aˇ hteꞈ neˇ aꞈ cuˇ caˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te beuꞈ laˇ chehˇ ve mehˬ. Nyi a taˍ sheˍ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o miˬguiˬ kanˇ paˆ g'a ve k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ lehˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ nawˬ g'a yuˬ tuˬ yoˬ, miˬguiˬ haꞈ yuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha hpanˍ ve, leh G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a pui ve, leh G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ maˇ heˆ neˇ Saˍtanˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ leh teˇ ceuˬ le yawˇ hpanˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ htaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a nyi ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, shaꞈ teꞈ maˇ te k'o chi hk'e yoˬ mehˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'a gaˇ k'o, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve, chi hk'e maˇ g'a k'o g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve G'uiˬsha kaꞈ chiˇ baˬ ve g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ htaꞈ yawˆ yan tuˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ chi teˇ maˬ teh tuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve, chaw yaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve hpanˍ laˇ ve chaw yaˇ G'uiˬsha le teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˉ te leh hpanˍ ve k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, laiˉ pawˆ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ G'uiˬsha hpanˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha kaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 1:32 awˬ hk'aw lo. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a nyi a sheˍ, Maꞈhtehˍ 6:33 maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hk'aw lawˉ ca, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te G'uiˬsha piˇ laˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ shaˍ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui neˇ hkawˇ na k'o, teˇ pawˆ pawˆ dawˇ k'o ngaˬ hui neˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hk'e le te ve, kanˇ paˆ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o chi hk'e maˇ g'a caˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o kanˇ paˆ maˇ cawˬ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o chaw yaˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o ngaˬ hui chi hk'e oˇ hk'e te laˇ maˇ g'a tehꞈ, laiˉ pawˆ chi hk'e te mawˬ leh miˬguiˬ yaˇ maˇ maˇ kaꞈ chi hk'e te maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a peu ve, teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ tan te maˇ g'a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha pa maˇ hpehꞈ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ oˉ k'oˍ g'a peu ve. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, neˇ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ lehˬ, neˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yehˇ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha hk'oˆ kaꞈ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chi g'aˇ hteꞈ te leh, neˇ g'aˇ hteꞈ beˬ lawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, dawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ leh oˇ hk'e g'a hpehꞈ g'a ve cawˬ laˇ. G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo oˇ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ hpehꞈ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ, neˉ neˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Leh dawˇ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve chi beˬ ve lawˇ ve shehˍ hpaˇ htaꞈ ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ mehˍ. Yawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te ve ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'a leh bvuhꞈ bawꞈ bvuhꞈ laˇ ve, maˇ k'oˆ k'o hto maˍ laˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aw lo Liꞈ hpu nyi htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ ve htaꞈ g'a nyi htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aˇ g'a taˍ ve, Liꞈ hpu g'a cuˇ ve leh bon g'a lawˬ ve leh awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'a hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu hk'aw hteˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ peuˬ. Chi yehˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ neˇ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ shuˇ jaw mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ neˇ hk'oˆ g'aˇ ve ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ leh co co taiˍ taiˍ g'aˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ pawˆ kaꞈ neˇ yawˇ maˇ shuˇ jaw mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi g'a na g'a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e te leh neˇ chi yawˇ kanˉ te chehˇ ve hehˆ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ leh awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, a k'aw lawˇ teˇ maˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a yonˍ yeˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ g'a na g'a ve yonˍ yeˬ ve chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yonˍ ve chi teˇ maˬ g'a yeˬ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo, neˇ beˬ ve lawˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ g'aˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ hpehꞈ tuˬ le. Roˉmaꞈ 8 ka naˉ 31. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw yawˇ yaˇ awˬ duˬ geh chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ le. Maˇ cawˬ. Chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve, neˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ le le chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve chi, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ, ngaˬ lehˬ yawˇ ve chaw yawˇ ve yaˇ hpehꞈ k'o, yawˇ ngaˬ geh chehˇ htaˇ, a shu ngaˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi g'a yonˍ yeˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve Roˉmaꞈ 8:33, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ ve shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hpawˇ chehˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ tawˍ hpehꞈ tuˬ le. Leh 35 Roˉmaꞈ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ aˉ htaw aˉ hteꞈ maˇ k'oˆ, suh maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi yuˬ hpaˆ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ maˬ mehˍ a yiˉ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve, yawˇ lehˬ bon chiˇ mvuh uiˍ ve, yawˇ lehˬ oˉ k'oˍ pui keunˍ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a yonˍ yeˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ ma ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a vawˆ yeˬ chehˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve laˇ kaꞈ na nyi la ve laiˉ pawˆ cawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ lawˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ hk'e k'oˆ ve hk'e maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve chi g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, Yoˇhanˬ 16 ka naˉ 33 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui laiˉ ceuˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ paw sha, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ sha, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha ka tiꞈ hk'e maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa geh laˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shai k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ htawˇ maˇ k'oˆ, hpanˍ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chehˇ leh yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tuˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a yonˍ yeˬ ve mehˍ. Hk'e te leh haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. Nyi a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi htaˇ, neˇ kanˉ te laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve 1 Peˍtruˆ 5:8, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ te le, yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ, tawˍ daꞈ k'oˆ ve g'aˇ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ htaꞈ tawˍ daꞈ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi teˇ maˬ a k'aw lawˉ g'a huˉ yeˬ ve, G'uiˬsha a shuˍ le, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo a shuˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ maꞈ nyiˇ teˇ maˬ, neˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ le k'oˆ, Liꞈ hpu k'aw nyi htaˇ Liꞈ hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a henˇ g'a jawˬ g'a shiˍ ve awˬ lawn k'o, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu k'aw nyi htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ shai k'ai laˇ tuˬ ve dawˇ hk'aˇ, shai k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu k'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ nyi a taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, Liꞈ hpu teˇ yehˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu aˬ htoꞈ ma le? Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve leh, awˬ bon shiˉ hk'awꞈ ma cawˬ Liꞈ hpu g'aw k'o laiˉ ceuˬ daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te la tuˬ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo chaw daꞈ la tuˬ, kehˬ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu chi maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, nyi a taˍ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ luˬ k'ai shiˆ k'ai htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ mehˆ ehˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ maˇ ca mehˉ k'ai, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve daꞈ jaˇ teˇ hpaˍ leuˉ ve k'o nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ ve, nyi a teꞈ tcuhˆ jaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ tawˍ ve maˇ k'oˆ, beˬ ve maˇ k'oˆ, caˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ ve k'awꞈ nyi laˇ sheˍ, mvuhˇ teˇ hpaˍ Maꞈhtehˍ 4 ka naˉ 11 leh 11 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ g'a hpuˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve teˇ k'oˆ lehˬ, neˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, neˇ htaꞈ g'a hk'a lehˬ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha hk'a yonˍ yeˬ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve mehˍ. G'a g'aw, g'a shiˍ, g'a yaw, g'a maˍ leh g'a na yuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve k'o, neˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ taˍ ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve chaw hk'aw lo chi shehˆ k'awꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Tawˇ yaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve, bon lawˬ ve chi teˇ maˬ te chehˇ k'o, neˇ htaꞈ g'a tuˬ ve g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve g'a mawˬ ve Luˉkaꞈ 22 k'oˆ ve daꞈ le, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ chehˇ, bon lawˬ chehˇ k'oˆ ve, yawˇ Gehˍseˍmaˍneˍ hk'aw bon lawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nyiˇ pawˆ hk'e k'oˆ a ve, tuˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ chehˇ, bon lawˬ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le? Bon lawˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o kanˇ paˆ cawˬ ve, bon lawˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha a loˍ awˬ ca ve, bon lawˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha g'aˇ va ve leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve henˇ yuˬ tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve nyi taˇ sheˍ. Oˇ awˬ hko hk'aw Gehˍseˍmaˍneˍ hk'aw yawˇ laꞈ ka hk'oˆ maˇ hk'aˬ suh htaˇ yawˇ bon lawˬ ve yehˬ. Hk'a peu-eˬ bon lawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ hui bon maˇ lawˬ mehˍ. Nyi taˇ sheˍ, beˬ le beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ paˍ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te k'ai ve, kawˆ ve hk'aw g'aˇ hteꞈ hpaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chiˇ baˬ g'a ceh ceh kaꞈ te ve mehˍ. Caˇ paˍ maˇ k'oˆ, shu kaꞈ le hehˇ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ yehˇ ve hk'aw lo te ve kaꞈ g'a mawˬ ve bon maˇ lawˬ ve chaw awˬ laꞈ g'awˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi sheˍ, hk'aw maˇ yaꞈ ve gaˬ la htaˇ kaꞈ gawˬ leh huˉ yeˬ g'a leh, cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ chehˇ, huˉ yeˬ g'a ve leh hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ te tawˆ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. Leh beˬ shehˍ hpaˇ neˇ yawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, nehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ hpawˇ yuˬ hpawˇ kaꞈ yehˇ ve, nehˉ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ ve kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ neˇ chi yehˇ leh g'aˇ hteꞈ beˬ lawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hk'aˇ ca nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yonˍ yeˬ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo g'a yeˬ chehˇ-oˆ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, Eˇfeˇsuꞈ hkawꞈ, a shu le ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hui caˇ paˍ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh nyi k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tawˍ daꞈ ve chi g'a cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. Neˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, leh teˇ nyi le g'a hpfuhˇ chehˇ ve, neˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, hpehꞈ gaˇ, yaw gaˇ, mawˬ gaˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha te yaꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui le huˉ yeˬ chehˇ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ paˍ chi nehˉ nyi maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ gaˇ, awˬ hoꞈ ha maˇ daꞈ ve chi le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ hk'e cawˬ ve. Ka naˉ 11, Eˇfeˇsuꞈ hkawꞈ hk'aw lo k'oˆ ve, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oˬ. Laꞈ caˉ oˇ ve a htoꞈ ma le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ. Aˬ htoꞈ ma laꞈ caˉ le teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ ve, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma peu htaꞈ htaˍ tuˬ veuꞈ deh leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw gu taˍ ve teˇ ceuˬ, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e tcuhˉ leh huˉ taˍ-oˬ. Nyi a taˍ sheˍ, laꞈ caˉ chi htaꞈ ma sheˍ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˉ ce teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pehˍ g'a tuˬ, htaˍ tuˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve shu uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ taˍ leh, awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ hpfuhˇ taˍ, aˉ htaw oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh, lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ leh suh chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a taw lehˇ k'aoˍ maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ-oꞈ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ pon ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ tan kaꞈ le te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, shu caˆ hpeh taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ ca nyi awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve ca nyi k'o, ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve peˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, yonˍ ve G'uiˬsha yonˍ yeˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a yehˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ g'a yehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'a na yuˬ ve a shaꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ bon lawˬ shaw chehˇ ve awˬ hk'aw lo canˇ paˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ le, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o beˬ ve lawˇ ve yaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve shehˆ hk'a lonˉ cawˬ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na beˬ lawˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ dawˇ lo kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ, yaꞈ tuˬ, shoˉ tuˬ, suh tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te leh, neˇ awˬ tehˬ awˬ na beˬ lawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, nyi a sheˍ awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve g'aˇ hteꞈ chi hk'e nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo le, neˇ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui tuˬ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hk'e te coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi g'a shiˍ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha hk'aw yonˍ yeˬ ve g'a cawˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na leh g'a henˇ g'a juˬ ve leh bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a lawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi dawˇ law jaˇ ve teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ g'aˇ le cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ htaꞈ ceh maˇ heˆ, nawˬ htaꞈ ceh ve yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ lawn chi g'a hpfuhˇ leh maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi awˬ lawn lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na beˬ lawˇ shehˍ hpaˇ Saˍtanˍ yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve leh, yawˇ te ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi nyi sheˍ sheˍ, G'uiˬsha yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ chehˇ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve lehˬ, neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha chiˇ baˬ tuˬ kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a mawˬ ve leuˉ leh k'o, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a huˉ yeˬ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a huˉ yeˬ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ shawˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo, neˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le k'o, yawˇ ve awˬ meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chiˇ mvuh g'a tuˬ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve chi htaꞈ haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ.